Kok kayo lah surang alu tantu denai maminta usah tuan buru asangko denai hanyo singgah saja de ado rasodun sana sakampung sapa mainan sama sodulunya tapi jak laman tuan usahlah kayo tuan panggagan lamanya katan sampai dari dun sana biarlah nak babiti bagunu dalam nagari kok kayo lah surang alun tantu denai maminta usah tuan buru asangko hanyo singgah saja de ado rasodun sana sakampung sapa mainan sama sodulunya engkau tapi jak laman tuan usahlah kayo tuan panggagan dari dun sana biarlah nak babiti tapi asalai babudi bagunu dalam nagari